avec nous. Ah. Ah bon? À Antibes? Oui. Ah, ok. Et là, avec le t-shirt et le crocodile. Est-ce que tu es déjà allé avec Christophe? Non. La fougère, On revient. Ah, ouais, Ça me semble bien. ouais, c'est vrai. Tu penses bien, hein, t'as pas le droit. Ma soeur, je peux te mettre de la fougère? Non, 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 non. Attends, là je suis en train de t'aérer. Allez, pousse à ton bras. Allez. Ok. C'est bon? Allez, jusqu'au bout. Hein. Tu connais la fin. Allez. Se concentrer. Yes. Super. Rapproche ton talon, rapproche ton talon. Parfait. Top. La réglette. Super. C'est mon dessous. Ouah. Nickel. Pas parfait. Un petit 7B dans la poche. Merci. Pas de rien.